間もなくお越しになられる。いい会談になるよう祈っているぞ。イシュガルドの特使、神殿騎士団総長のアイメリクという。アルフィノ殿、こたびは会談の要求に応じていただき、感謝する。こちらこそ感謝いたします、アイメリク卿。イシュガルドとの会談は、私が長年夢見たもの。この会談が双方にとって、実りあるものとなるよう期待しています。君が噂の冒険者か。なるほど。英傑の目をしている。そうは思わないか。はっ。イシュガルドでも君の冒険談を伝え聞くのでね。どうしても会ってみたくなったのだ。私事で恐縮だったのだが、この会談の場を利用し、同行していただいた。さあ、席にかけてくれたまえ。Have faith, my friend. You need only state your case with confidence and clarity. Commander Leveilleur, it is both an honor and a pleasure to meet you. I am Emeric, Lord Commander of the Temple Knights. Alphino Leveilleur, at your service. Your reputation precedes you, Sir Emeric. I think we will find that we have much in common. Speaking of reputations, yours towers over us all. Does it not? It does indeed, Lord Commander. I am not too proud to admit that I have followed your activities with an interest bordering on fascination. Full glad was I to learn that you would be joining us. Now then, shall we begin? Ne t'inquiète pas. Si tu exposes ton cas avec confiance et clarté, tout devrait bien se passer. Commandant Leveilleur, c'est à la fois un honneur et un plaisir de vous rencontrer. Je suis Emeric, capitaine général des Templiers d'Ishgard. Alphino Leveilleur, à votre service. Il y a longtemps que je rêve de m'entretenir avec vous, Sir Emeric. J'espère que cette réunion sera une occasion propice d'échanger des informations et d'apprendre les uns des autres. Vous devez être cette fameuse aventurière dont on me chante les louanges depuis quelque temps. Je dois admettre que vos faits d'armes sont très impressionnants. Tu n'es pas d'accord ? Je ne peux qu'acquiescer. Pour être honnête, je suis votre parcours avec un grand intérêt depuis plusieurs lunes. Aujourd'hui, je suis heureux de pouvoir enfin mettre un visage sur votre nom. Bien, installons-nous et mettons-nous au travail. Der päpstliche Gesandte dürfte jeden Moment eintreffen. Atmet noch einmal tief durch und entspannt euch. Der Rest läuft dann wie von selbst.
Gestatten, Emmerich, Großmeister der Tempelritter und Gesandter der päpstlichen Kurie von Ishgard. Kristallkommandant Leveilleur, es ist mir eine Ehre, eure Bekanntschaft zu machen. Ganz meinerseits, Großmeister Emmerich. Schon lange hege ich den Traum, mit Ishgard ins Gespräch zu kommen. Möge unsere Unterredung zu beidseitigem Vorteil gereichen. Du musst die legendäre Abenteurerin sein. Das Leuchten in deinen Augen zeugt von deinem Heldenmut. Findest du nicht auch, Lucia? Ja, Großmeister. Ehrlich gesagt lasse ich mir schon seit geraumer Zeit ausgiebig von deinen Taten berichten. Daher freut es mich besonders, dass du an diesem Treffen teilnimmst. Lasst uns nun mit den Verhandlungen beginnen. この思いに向けて、私がここまでやってこれたのは、私個人の努力だけではなく、志を共にする多くの同胞がいてくれたからだ。今後のやりとりには彼女に出てもらうことも多くなるだろう。改めて紹介しよう。神殿騎士団コマンド、ルキアという。自分もアイメリク総長と思いは同じ。イシュガルド、いや、エオルゼアの未来を案じている。貴公らと手を取り合うことで、双方の思いを実現できると信じている。それに、過去の争いにこだわっていては、未来は見えないからな。ルキアについては、私の命題と考えてくれていい。レブナンツトール開拓団への支援物資に関しても、彼女が動いてくれている。イシュガルドの生まれではない異邦人だが、だからこそ信用できる存在だ。今後もよろしく頼みたい。そう、君たちに渡しておきたいものがある。オルシュファン卿。は、ここに。I trust you understand that at times my duties may prevent me from meeting with you. On such occasions, my second in command will speak for me. Lucia, at your service. Pray excuse our reticence. We are but wary of speaking too freely, lest our sentiments be made known to our enemies. Know that the Lord Commander and I are of one mind. For the sake of Ishgard and of Eorzea at large, I pray our peoples can put aside their differences. Those who dwell in the past risk losing sight of their future. Should aught befall one of our shipments, pray inform Lucia immediately. You may also relay to her any words you might have for me alone. Not being of Ishgardian birth, she owes no allegiance to any noble house, making her as near to incorruptible as one can find in my homeland. Suffice it to say, I trust her completely, and so may you. Which reminds me, Lord Orshafon, if you would be so kind? Certainly. Compte tenu de la nature de mes fonctions, il peut arriver que je sois dans l'impossibilité de vous rencontrer de temps à autre. En de telles occasions, c'est avec elle que vous dialoguerez. Lucia, à votre service. Je conçois que notre réserve vous agace, mais nous avons pris l'habitude de modérer nos propos. Nous devons nous en tenir aux positions agréées, sans quoi cela pourrait se retourner contre nous. Sachez toutefois que le capitaine général et moi partageons les mêmes idéaux. Je prie pour que nos peuples mettent leurs différences de côté, pour le bien de tous. Ceux qui restent dans le passé ne peuvent pas avancer vers l'avenir.
Si quelque chose devait arriver à l'un de nos convois, informez-en Lucia immédiatement. Vous pouvez également lui transmettre tous les messages que vous désirez me faire passer. Comme vous pouvez le constater, elle n'est pas originaire d'Ishgard, mais j'ai davantage confiance en elle qu'en n'importe lequel de mes compatriotes. Ah, j'ai failli oublier. Sir Orchefant, si vous voulez bien. Mais bien sûr. Den Weg der Erneuerung gehe ich nicht allein. Viele Gleichgesinnte stehen mir bei. So auch meine Begleiterin. Sie genießt mein besonderes Vertrauen und wird in meinem Namen zu euch sprechen. Seneschal Lucia, zu euren Diensten. Ich hoffe, ihr versteht uns richtig. Es ist unklug, dies in Ishgard offen zu bekunden, doch lasst mich euch versichern. Wir möchten Eorsea einen, um uns gegen unseren gemeinsamen Feind zu wappnen. Das Bündnis mit euch ist der einzig richtige Weg, unsere gemeinsamen Ziele zu erreichen. Denn wer ewig der Vergangenheit nachhängt, droht den Blick auf die Zukunft zu verlieren. Als meine Stellvertreterin wird Lucia die Hilfslieferungen an Geisterzoll beaufsichtigen. Sollten Probleme auftauchen, könnt ihr euch vertrauensvoll an sie wenden. Dass sie nicht aus Ishgard stammt, befreit sie von jeder Bindung an ein bestimmtes Haus. Kein Ritter wäre meines Vertrauens würdiger als sie. Ach ja, dabei fällt mir ein, ich habe noch etwas für euch. Orchefant! Sehr wohl, Großmeister. 久しぶりだな、エーテル酔いの冒険者。急いでるんだろう、乗りな。久しぶりだな、エーテル酔いの冒険者。急いでるんだろう、乗りな。さあ、早く。Well, would you look who it is? Need a ride? I doubt it'll be half as exciting as the last trip we took. Not if I have anything to say about it anyway. Well, would you look who it is? Need a ride? I doubt it'll be half as exciting as the last trip we took. Not if I have anything to say about it anyway. Let's not dawdle, eh? All aboard! Mais voyez-moi ça. C'est mon amie l'aventurière que l'éther enivre. Ça te dirait de faire une petite promenade en caravane? Mais voyez-moi ça. C'est mon amie l'aventurière que l'éther enivre. Ça te dirait de faire une petite promenade en caravane? Montez vite. Il faut pas s'éterniser ici. Na, Heldin Eorseas, hast du die Kutsche bestellt? Ich hoffe nicht, dass die Fahrt so spannend wird wie unsere letzte. Obwohl's zumindest vom Äther ablenken würde, was? Na, Heldin Eorseas, hast du die Kutsche bestellt? Ich hoffe nicht, dass die Fahrt so spannend wird wie unsere letzte. Obwohl's zumindest vom Äther ablenken würde, was? Los jetzt! Ihr braucht vielleicht eine Extra-Einladung, aber die da bestimmt nicht.
たまたまベスパーベイに仕入れに行っていたところ、ルベユル家のお嬢さんに声をかけられましてね。ウルダハにいる兄が困っていると思うから助けてほしいと。それでチョコボキャリッジでこの辺りを駆け回っていたら、あんた方を発見したって流れさ。さっきの様子。I was stocking up on supplies over in Vesper Bay, you see, when your sister come up and begged a favour. Said her brother was having some trouble down in Uldar and likely needed a helping hand getting away. Thinking them ruins would make a fine hiding place, I decided to try there first. And lo and behold, there you were! Aye. J'étais en train de me réapprovisionner à la baie des Vêpres lorsque je suis tombé sur votre sœur, voyez-vous. Elle m'a dit que vous aviez des pépins à Ulda et besoin qu'on vous tire de là. Je me suis dit que ces ruines feraient une planque idéale, et j'ai donc commencé par chercher par ici. Et devinez quoi, c'est là que je vous ai trouvé. Si j'en juge par la... Ich war gerade in der Bucht des Abendsterns, neue Waren einzukaufen, als mich das Fräulein Leveilleur ansprach. Meinte, ihr Bruder hätte in Uldar Schwierigkeiten und ich sollte doch mal sehen, ob ich ihn da nicht rausholen kann. Also habe ich mich auf die Kutsche geschwungen, bin hergefahren und ihr seid mir direkt in die Arme gelaufen. Wenn das mal kein Schicksal ist. Sah aus, als... ああ、いいところに戻ってくれた。ちょうどお前の戦いぶりに思いを馳せていたのだ。一撃を食る際の肉体のしなりなど、とてもいい。時が許せば、差しで向き合い、稽古をつけてもらいたいが、まずは、報告を聞かねばな。氷の巫女について、何か情報を得ることはできたか? Your return is most timely. Of their own accord, my thoughts had turned to your task and the progress thereof. I confess my imaginings tended toward the grim and bloody. But you are here now, and I suspect such frivolous wonderings do little justice to the reality of your travails. Tell me, what did you learn of Iceheart? Ah, te revoilà enfin. Tu sais, je repensais à tout ce que tu as fait ici jusqu'à maintenant. Je te proposerais bien de nous entraîner un peu ensemble, mais la situation ne le permet pas. Dis-moi, as-tu obtenu des informations sur cette cœur de glace ? Ah, du kommst wie gerufen. Just in diesem Moment war ich in Gedanken bei dir und deiner Aufgabe. Und was ich mir ausmalte, waren blutige Schlachtszenen. Doch das sind lediglich die ausufernden Fantasien eines Mannes der Waffen. Also sprich, was hast du über Eisherz herausgefunden? Daga, 案ずるな。お前の味方はここにもいるのだ。しばらくの間、ここを隠れ家として使うといい。暁の基準にのっとるならば、雪の家といったところだな。お前を追う者が現れたとしても、フォルタン家の断りなく家探しはできまい。他国に対して閉ざした門が、今はお前を守ってくれる。たとえウルダ派からの捜査要請を突きつけられようが、お前の潔白が認められるまでは全て跳ねのけるぞ。
お前はかつて我が友の窮地に潔白を信じ戦ってくれた。その曇りなき心を今度は私が守るとしよう。お前もまた大切な友なのだから。さあ、私の話はここまでだ。雪の家で暁の仲間が待っているぞ。今日はとても冷え込むな。お前の心で燃えている火を少し分けてやるといい。But do not despair. You are not without allies. You are more than welcome to shelter here for as long as you wish. Pray, think of it as a new headquarters of sorts. The falling snows, or some such. All frivolity aside, any who come here in search of you will receive no aid from House Forton. For once, the Ishgardian reputation for inhospitality shall work in our favor. Agents of Uldar will find their every inquiry dismissed, and their every request for entry rebuffed, until such time as their masters have acknowledged your innocence. You once fought to preserve the honor of my dear friend. 'Tis a blessing that I may now repay that debt in kind. But let us dwell no more on this. Pray, join the rest of your companions. 'Tis bitterly cold this day. I suspect there are those who might welcome the warmth your presence brings. Mais garde espoir, mon ami. Toi et tes camarades n'êtes pas sans alliés. Vous pouvez rester ici aussi longtemps que vous le voudrez. Nous pouvons même renommer ce bâtiment en refuge des neiges, si le cœur vous en dit. Plus sérieusement, ceux qui vous poursuivent n'obtiendront aucune aide de la part de la maison Fortan. La réputation des Ishgardais d'être peu hospitaliers nous fournira un bon alibi. Les agents d'Ulda se verront refuser toute demande de renseignement et ne pourront venir enquêter ici tant que votre innocence n'a pas été rétablie. Tu as combattu auparavant pour préserver l'honneur d'un de mes proches amis, et c'est avec plaisir que je te rendrai l'appareil. Mais nous avons assez parlé de tout ceci. Va donc rejoindre tes camarades. Il fait bien froid aujourd'hui. Et je suis sûr qu'ils apprécieront d'autant plus la chaleur de ta présence. Doch verzagt bitte nicht. Ihr seid nicht ohne Freunde. Mein Haus heißt euch willkommen, solange ihr wollt. In Camp Drachenkopf könntet ihr ein Übergangsquartier einrichten. Vom Sonnenstein in den Sonnenschnee. Wie hört sich das an? Niemand wird es wagen, diese Mauern ohne Erlaubnis der Familie Forton zu durchsuchen. Ausnahmsweise wird euch Ishgards Ruf als abweisende Nation einmal zum Vorteil gereichen. Lolorito höchst selbst könnte anklopfen. Ich werde jeden Kundschafter vor die Tür setzen, bis wir eure Unschuld bewiesen haben. Einst kämpftest du dafür, die Unschuld meines Freundes zu beweisen. Es ist mir eine große Freude, dir diese gute Tat nun vergelten zu können. Doch hör mich einer an, ich plappere ja schon wieder wie ein Wasserfall. Deine Freunde erwarten dich in der Audienzhalle. Wir sollten sie nicht länger warten lassen. Die Kälte ist heute besonders beißend. Vielleicht kannst du sie mit dem Feuer deines gütigen Herzens ein wenig vertreiben.